cartridge nishina hoile bi empty gas tu sabi tu first time de handmade, first time dikhi ase de, etu handmade ase koi ase. Ba Family members, welcome back to my channel once again. Phir se aaj bhi naya video mein family members sab swagat hai. Aji moi logote over talented ekta ani kene ase. Moi Kangching te ahi kene ase. Aru moi Kangching te first aha time te visit kora time te morung te bana laga alag alag kisim kisim dikhi kena moi ekdum surprise kurise. Moi ketia tai logote log kuribo na enia bhabi thakise. Hoile aji Isor morom para etu artist logote, wood carve logote na, tai logote log kuri kena ase. Etu karne tai tu kinika shikaise, aro training loise na loa nai, aro kiman days loise, tai laga naam, etu khan moikhan eke logote jani lobo. Etu karne family members khan logote apni laga naam kobole time di ase. Acha. Hello viewers khan, bishi khushi pai ase. Apni aji log kura karne. Moi bo dimag yat te aha nai. To YouTuber etu bhai to moi ke olop time dibi karne moi time di kena yate bohi ase. To moi la naam to P Longlang Phom. To moi to shadi hoi kena ase, bacha duita. Etia schooling time, class 3 1 ase. Acha, yate ase na alag te ase? Longleng district te. Oh, Longleng te thaki ase? Longleng. Acha, acha. Okay. Sobse aro important topic ekta te ahibole ase. Moi bishi hudibole mon ase. Apni wood ki koi asile? Wood carve na? Wood carve, handicraft na. Handicraft, okay. Handiwork. Training loise na nijor parise etu enia banabo karne? Etu tu le moi bishi sal bi ja nai. Eni class jai jai na eni practical nijor para na. Self interest, eni moi nijor ekta interest thakise. Acha. To kokai khan para bi bonai bona to. Oh. To main to etu ase. Kokai khan para moi ke encourage kura ase. Oh. To na moi nijor para bi kuribo. Ta la to contact ta rakhi dile etu bi sell hoi jai. Oh. Na to moi bi etia to moi nijor kina ai kina to eni alag ekta diploma lobole na training tu eku ja nai. To ena bonai, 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 sati khan para bi etu lagi ase bonai dibole, moi bi bonabo eneka. Aro material khan olop collect kuribo. Ena kuri kuri nai. Etia to bosti, bosti gate, bosti la gate te, college on khan gate, on ke, morung te, hall te, eneka ni bonai bonai na. Jana khan ba to, moi to YouTube khola nai. Etia ei khulibole ase. Oh, rukhi thakibo, family members, tai bi YouTube channel ekta khulibo enia koi ase. Aji moi jun tai la number bi mangibo, koa nishina, aro olop piche te kiba ekta kobole ase, last te kobole ase de. Acha, to experience tu etia to bishi hoise, alag jaga te bi banai kena enia ase na, apni kun kun te banai kena ase apni etia tate? Hoi, hoi. Etu ene bishi bhag to Longleng district under te, bosti bosti te na. Etu Tamlo village gate te banaise. Oh, acha. Aro yate Kangching Morung te banaise, Phumni te banaise. Oh. Ena na aro Pongo te bi banaise. Oh. Aro Kongan Konyak te bi banaise. Okay. Na, chotu motu to sa te bishi ase. Acha. To aro yate Kangching te morung bana te kiman days loise apni? Oh, yate laga to? Hoi, hoi. To more than 4 months. 4 months na? Acha. Etu kobo na pare. Oh. Bishi, bishi jaise. Acha. Aro yate bana time te scorpion bi ekta dikhise, lion bi dikhise na, aro etu khan sob dikhise. Etu sob apni para, aro helper apni dikhise na, tate apni khan logote? Helper ekjon thakise. Oh. To etu bana time te apni logote kuntu hard thakise? Bishi dukh pai kena bana laga to kuntu thakise? Etu thik bhabana laga question hudi ase etu to. Hoi to, bona majote konoba to phat phat eni imagination dina phat phat ahi hoile bi, ahile bi etu bonai le to aro aha, bona, eki ki eni eta to time na lage na, eneka bi jai hoile bi sobse tan wala to etu morung bhitor te pillar ekta thakibo. Oh, oh, oh. Etu bosti, Bohi kena thaka na? Bosti, etu pioneer founder, founder of Kangching village. Oh. Etu pura cha pata pakai kena chunga te etu hali kena khabole eneka bonai kena ase. Etu laga figure ola sobse dukh tu etu tu. Oh, acha, acha. Time bi bishi khaise, dimag bi bishi gorom hoise. Aru khuri khan tu yate bosti te thaka manu khan para dise na nijor loi kena etu banaise? Bosti khan para dia ase. Sob na? Acha. Aru lastly, apni para bi Naga manu khan ke, apni nishina talent thaka manu khan bacha khan bi bishi ase. Etu karne apni khan bi ki encouragement words kobole mon ase? Etu para enia kam kuri kena jabo karne ki kobole mon ase? Acha, acha. To moi hosa ase etu to. Ene likha pura bishi aro kunuba toh ena la kam kuribole eman interest bi thakibo, hoile bi time dibo napare. Eneka first shuru time te toh fikir thik nahi. Hoile bi toh moi kobole mon toh ene ekta interest pra nijor ke biswas hoi kena bonai le toh ene mohan bona nishina. Manu ekdam perfect toh nohoi de, ami bi hoile bi aji tak toh etu hi parise moi. Etu nishina toh time toh olop lobo, time loi kena eneka kuri kena aro eku napa patli toh ene educated youth khan bishi ase toh tai apni khan para bi ena la kam kuri kena kiba ekta toh family run kuribole pari ase. Manu ena bishi ki ki kamabole napare de. Hoile bi ene ekta kiba ekta toh ene nijor karne na eneka toh kuribole pari ase. Moi kobole mon toh bhai bhoni khan ke etu koi di ase. Okay, thank you so much for your encouragement words. Lastly, moi jin kotha kurise, ena hoina kunba aro tai bana laga alag alag kisim kisim te bana bole mon thakise koile, tai laga number screen te bi moi di ase, aro description te moi tai laga number di ase. To family members khan kunba aro tahan para bi etu banabole mon ase ena apni khan, apni ke hudibo na, ena hoina apni khan discuss kuri na kunba banabole mon thakise koile toh koa nishina description te number di ase, apni khan call kuribi, call kuri na manu etia log kuri ase hoile bishi cool ekta ase tai. To yes, family members, aji video yate end kuri di ase, koa nishina apni khan lagise koile toh description te number di ase, apni khan contact kuribi de. To apni khan sob ke etu janai di ase. Thank you so much, brother, apni moi ke time dia karne bishi khushi pala hai, janai di ase. Thank you. Kara ekta mari bole ase, guys. Banduk bi alag ase etu laga, aro MDKS bi alag ase, moi apni khan logote dikhai dibo de, family members khan. Marise to. Janai na ye. Wah. Oi. Koi, viewers khan ke olop dikhai dibo. Guys, etu la MDKS to alag ase de, sabi. Banduk bi cartridge nishina hoile bi MDKS to sabi to. First time de, handmade. First time dikhi ase de, etu handmade ase koi ase. Bap re, yate ahi kena alag alag kisim kisim banduk bishi dikhi ase. Longwa Mon side de enia dikha nai de. Jokes, sobse bosti de jokes mara to tai ase enia koise. Family members. Baap re. Amjit Khan. Sabi to, guys, pistol aro etu khan ekdum bhal para banai ase, taikhan, sabi. Yo, sabi. Ayo, yo, yo, yo. Mast. Au, etu tu. Baap re baap. So family members, moi last previous video te bi apni khan logote already dikhai dise, morung toh. Hoile bi aji bi jai kena apni khan logote morung ekbar jai kena dikhai dibo de. To bitor te jabo, bitor te jai kena apni khan logote dikhai dibo de. Chalo, guys. Chalo, eni ase. Kun moi interview loise. Tai para bana laga ase de etu, guys. Etu sob tu etu tai bana laga ase. Chalo. Manu khan sob enia ahi kena ase. To tai bana laga na. Etu to easy thakishe wala na. Etu to aram para banaishe wala na. Tai koa to, apni koa to etu khub wala ase na. Guys. Etu ase. Tai sobse hard kori kena bana to na. Etu dukh thakishe na. Etu ase. ekbar dori bole mon thakishe moi. Guys, aji dori ase. So, original ase etu, original. Etu kun interview loishe, Along, Mister Along, tai para, etu tai para bana laga ase etu. Tai para bana laga ase koishe de, etu guys. Etu sob tu na. Etu natural ase, etu. Chalo. Chalo, moi tu move koribo de, guys. Chalo, program tu already done hoise. Ow! Chalo. Ne, hoi. Bas. Chalo. Chalo. Moi la bike tu yate rakhi kena ase, yate jabo moi, guys. Acha. Administration. So family members, aji la video yate end kuri di ase. Aji la video apni khan kine saishe, apni khan comments kuri dibi, aro Kangching te kiman jon moi la family members khan ase, apni khan sob ke khushi pala ekta koi di ase. Aji yate ahi kene apni khan laga tradition, apni khan laga culture laga dance, apni khan laga morom dikha time te bishi khushi, aro apni khan sob ke etu khushi pala ekta janai di ase. Aro kiman jon notun family members khan ahibo, apni khan sob ke Murndo Chamyo Youth family te apni khan sob ke welcome kuri ase. Etu nishina videos khan aro product loi kena ani thakibo. Etu karne apni khan skip, etu karne apni khan aro subscribe kuri kena notification bell loi thakibi de. Etu apni khan sob ke koi di ase. Next video moi joldi loi kena anibo. Etu karne next video bi rukhi thakibi de. Etu family members khan sob ke janai di ase. Thank you so much, family members. Chalo, next video te log kuribo de.